Sa ra meke vakayalo, vakakina kina na tukuni yalo bula, na veivakurabuitaki, na veika lelevu sa vakayacora na Turaga, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ki vua na dua na bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Sa tekivutaki na noda soqoni ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ena vanua iko dabe kina, au sureti iko, bobo vata kei au ena masu ena yakavi ni siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa tacake vei kemuni ena yakavi nikua. Vinaka sara vakalevu na nomuni loloma, vinaka sara vakalevu na draki. Keimami vakavinavinakataka na draki o ni solia. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Vinaka sara vakalevu na kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga na aua vinaka oqo. Keimami sa wawa kina na neimami Kalou. Ni vosa mai na neimami Turaga. Ni vosa ena meke. Ni vosa ena sere. Ni vosa ena tukuni yalo. A vakauasivi Turaga na nomuni vosa ena rogo ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ni na kauta mai na bula vua e dua na bula e vakarorogo tu vakadua na neimami Kalou. E vakadeitaka na neimami Turaga ni bula sa vu ga mai vei kemuni. Tu saqati na cakacaka ni butobuto. Cudruvi vakaci na veiyalo kece ga e sega ni vaka na lomamuni. Vakarusai laivi ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ni vosa na neimami Kalou, ni vakayagataka na tiki ni soqosoqo na neimami Turaga. Me pulpit i vuravura, me pulpit vua e dua na bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni tamata na mai domomuni ena yakavi nikua. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni ena bogi yakavi ni siga vinaka nikua. Turaga mo ni rokovi, mo ni dokai, mo ni lagiti Turaga. Vosa vinakataki duadua ga na yacamuni. Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Emeni, emeni. Vakasuasutaka na Turaga na yakavi ni siga vinaka nikua. Keitou vakasara tiko na nodratou bula na worship. Dua mada na sere. Na vanua iko dabe kina. Sau kevaka iko via sau. Kaila kevaka iko via kaila. Tucake kevaka via tucake. Laveta na Kalou. Ni solia na draki ena yakavi ni siga vinaka nikua. Haleluya. Jisu. Aleluya. Vakasoso mada vua na Kalou na ka vinaka ni siga nikua, ni da na kidavaka sara tiko na matai ni meke. Matai ni item vei keda na yakavi vinaka ni siga nikua, all the way from Vanuatu, na youth ni Vanuatu ena ka vinaka ni siga nikua, ena veiliutaki nei Talatala Qase Mori Qalivere ena ka vinaka ni siga nidai. Haleluya. He's a winner man, a winner man, a winner man. He's a winner man, a winner man all the time. He's a winner man, a winner man. He's a winner man, a winner man all the time. Oh, Almighty Father, shine up the lights up, make me stronger. You know, Almighty Father, shine up my light again, make me stronger. I am a winner man, a winner man. Give me the vibe, remember me a preacher man. I'm racism and that's I never change a man. You with me from the straight to the bitter now. I'm a winner, I'm a winner, yeah, I'm a winner. From my head to my shoulder, my knees and my thighs. He's a winner man, a winner man, a winner man. He's a winner man, a winner man all the time. He's a winner man, a winner man. He's a winner man, a winner man all the time. Ono gwe mupya. Ogobulamo, ogobulamo kwependa. winner man all the time. Jehovah, he's a winner man. A winner man, eh, eh, eh. He's a winner man. A winner man all the time. Ono gwe muka. Ante go kolokota. Yesu gwe muka. Ono gwe muka. Ante go kolokota. From my head to my shoulders, my knees and my toes. Yesu gwe muka. Turaga kei na marama, cauravou, goneyalewa, sega tale ni dua na yaca eda na qaqa kina ena yakavi ni siga nikua. Cakacaka 4:12, dua ga na yaca soli mai lomalagi e cake, ruku i vuravura i ra me rawa kina na bula, ena bula kina na molituva, ena bula kina na duru, ena bula kina na yavusa vakaturaga e Kuku, ena yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka mada na Gone Turaga Jisu na yakavi ni siga nikua. Kidavaka sara tiko na matai ni tuku ni yalo vei keda ena yakavi ni siga nikua. Kidavaka tiko na bula nei talatala qase Josa Tekimalani, cavutu mai na koro Tubou, Lakeba, Lau, cakacaka tiko vaqasenivuli, vakawati tiko vei Asilika Malani, veiqaravi tiko ena wasewase o Tailevu Central, lima tiko na luvedrau, sureta sara tiko na nona bula me mai tukuna na vinaka ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Na Maciu wase 7 tikina e 24, e vaqo na kena rorogo. Ia oqo, ko koya yadua sa rogoca na noqu vosa ka cakava, au vakatautauvatataki koya e dua na tamata vuku. Tara nona vale e dela ni vatu. Tau na uca, e coko na dobui, e liwa e kaukaua na cagi. E bika na vale oqo, e sega ni davo, baleta ni yavutaki tu ena vatu. Ia ko koya sa rogoca na noqu vosa ka sega ni cakava, au na vakatautauvatataki koya e dua na tamata lialia. Sa tara nona vale e dela ni nuku. E tau na uca, e coko na dobui, e liwa na cagi, bika na vale qo. E bale na vale qo. Ia sa ka levu na kena bale. Au taura na gauna vinaka qo, au vakavinavinakataka vakalevu na Gone Turaga o Jisu Karisito, ni rawa ni vakatara meu tiko tale ena yakavi vinaka ni siga nikua, meu mai tukuna ga na vinaka sa cakava o koya mai na gauna au sucu kina me yacova mai nikua. Praise the Lord. Au dodonu meu sa mate vakatolu. E dua au, rau na noqu tubutubu, rau qasenivuli ruarua. E rau sota mai Namosi. Rau yabaki 14 nodrau qasenivuli mai Namosi. Ia keitou sa tu ga vakalevu mai Namosi. Keitou qai mai sara Aniseni toka i Suva, voleka sara ni ucuaga, baleta ni vo vei au ni oso na gaunisala, na veimataqali roka ni basi. Dou kilai tu ga e rua na mataqali basi lako i Navua. Basi ni Pasifika, basi ni Galoa. Ia i Suva kena veimataqali, semata sara toka baleta ni ucuaga. Praise the Lord. E dua ga na koro i ra qo, au mateni mai, qai ra vakalatilati gaunisala, au sobu mai. Wase qaqalo vakalailai, ra qai viritaki au vanua ikeli, e vinaka ni sega ni tau tu na uca. Ra qai kunea au na ovisa niu sa noko tu. Au qai lako koronivuli Dawasavu, au qasenivuli Dawasavu na yabaki ya. Au lako ni koronivuli sa baluni tu na mataqu. Vinaka niu bula. Kena ikatolu, dua na siga Vakaraubuka, au gunugunu tu ga e Nausori, Vakarauwai, sa lala noqu taga, ni tu vale tu ga mai Waila, na pamu ni wai Nausori e muri. Sa sega na vodovodo, sa suka na, sa raica sa lako tu na danisi, sa lala noqu taga, sa taubale lesu i vale. Na wavu Nausori, au qai davo qai moce. O ira na suka na danisi era qai raica niu sa nanuma dua qiqi tiko noqu deli loga. Keu a dua tale noqu tavuki, au lutu loma ni wai, dua na waqa ni qoli e vakaciriciri toka mai ra. Ke bale keu a lutu, keu sa mate. Vakavinavinaka vua na Kalou levu qo ni vakatara. Bau duri tale siga nikua, taura na gauna vinaka qo. Au vinakata vakalevu na bula ni qase levu. Na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Dabe tiko vata kei keda ena yakavi nikua. Se vinaka vakalevu. Kei Radini qase levu, nomudrau vakatara, nomudrau vakabauti au. Meu rawa ni meu wasea na vinaka ni Kalou kei na noqu bula. Au taura tale na gauna vinaka qo, au vakavinavinakataka na nodrau bula na noqu itubutubu. Nodrau veisusu voli mai. Jini dau matai ni noqu qase. Ia au vakavinavinakataka vakalevu ni o koya dau vosa tu ga vakadonu vei au. Praise the Lord. Hallelujah. Nodrau veituberi, au rawa ni mai tucake tu ga e matamuni ena yakavi ni siga nikua. O yau, o rau na noqu itubutubu. Erau qasenivuli ruarua vaka au sa vakaraitaka oti. Na koro oqo au sega ni vulagi kina. Matai ni yabaki au butu kina koro oqo na 1987. O noqu qase, na yaca ni noqu qase o Sefanaia Takelo. A qasenivuli tu o koya na koronivuli oqo. Vata kei na noqu na tala rau qasenivuli rau tu na koronivuli oqo. Au se qai matai ni yabaki ni noqu qasenivuli. Ena 1987, au qasenivuli Dawasamu. Dou gade ga mai, weekend. Lesu tale ni oti na weekend. Praise the Lord. Hallelujah. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. Au qai vakasamataka lesu tale. Na imatai ni yabaki ni noqu qasenivuli, 1987. Au butuka kina na koro oqo, ni tiko o tamaqu. Ia oqo, au qai mai butuka tale tu na koro oqo na macawa ga oqo. Sa otioti na yabaki ni noqu qasenivuli. Yabaki qo sa na yabaki 55, au sa na cegu kina na cakacaka vakamatanitu. Au vakavinavinaka na Kalou levu oqo, na Joni Dotolo e kaya o koya, ka kece ga sa caka. Haleluya. E nona ituvatuva tiko ga na Kalou levu oqo. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. O keitou vakaveitacini. O yau vata kei koya qase vei au. Tagane. O yau dou saga o yau, o yau mo vakamarautaki tamaqu. Ia koya qase vei au o koya e mawi. Ka kece ga vinakata tamaqu, o koya e sini cakava. Praise the Lord. Keitou lotu tu na tabana levu. A vosa vei keirau. Tamai keirau. Drau vakarorogo vinaka, raica. Na lotu qo. A vakacabera o tua mai na koro. Praise the Lord. Drau kua ni veisautaka nomudrau lotu, drau sa rogoca. Ia koya qase vei au, o koya ga mai na lai lotu Penitiko. Dua na ka nona sevaki koya tamaqu. Au sa qai raviti tamaqu toka ga. Au saga tiko me marau tiko tamaqu. Praise the Lord. Hallelujah. Na ka ga cakava tamaqu au cakava. O yau dua noqu, ni keirau, niu sa mai qasenivuli tale ga o yau. Sa qai noqu cakacaka tiko ni dau sereki mai Dawasamu. Keirau mai sota Nausori. Na vu ni kai vei kei Nausori ko na otela Nausori. Praise the Lord, e. Bati ni wai, au dau caka toka na taki bia toka vei tamaqu. Dau levu na gauna voli bia tiko ga tamaqu, au talo bia tiko ga, baleta meu gunu free tiko au. Praise the Lord. Hallelujah. Au vakamuri tamaqu, au nanuma o yau. Ni ka cakava tu tamaqu, sa donu sara tiko ga. Baleta ni tamaqu, au sa vakabauti koya. E gunu bia o koya, e gunu bia o yau. Praise the Lord. Dua sa rui vinaka na Kalou oqo, se vakavei. Dua na gauna sa vosa vei au tamaqu. Keirau so na keirau dau gunugunu tu i Nausori. Praise the Lord. Ni dau gunu bia o tamaqu, dau kana tavako. Sa dau oti na gunu, vaka ni dau levu na ilala nei tamaqu. Oti ya keirau sa, kevaka keirau se via gunu bia, keirau taxi sara i vale, rawa ni dua na kateni se dua tale na dra ni soqe kau tiko, lai vakaoti na gunu i vale. Praise the Lord. A qai vosa tu vei au tamaqu. Jo, vakarorogo vinaka sara. Iko nanuma tiko na ka au tukuna vei kemudrau vata kei Junior. Io, au kila tiko, au kila tiko tu. Kua ni veisautaka na nomu lotu. Nanuma tiko, rogoca. Kua ni leqa tu. Talo bia toka o yau. Gunu tu. Se tiko. Jo, sega ni veisautaka na lotu. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. E dua na ka qai yaco. Au tukuna tiko tamaqu, o koya dau gunu bia. Vakabauta ra dra kila toka na so na lewe ni koro kei. Praise the Lord, e. O koya me sa qai sereki li vaqo. Mataka lailai ga se lori e vale gunu ti, katalau. Nona lako tu ya qai lesu tale mai sa na via karoma vaqo se sa bogi tale. Praise the Lord. Hallelujah. Qai tauvi mate. O yau qo, au sa yabaki 54 na yabaki sa oti. Na Noveba qo meu yabaki 55. Praise the Lord, e? Io tamaqu, yabaki 54, sa vo e dua na yabaki me cegu. Sa sega ni tu cake rawa. Sa tauvi koya na gout. Praise the Lord. Sa tubutubu nona dra. Tauvi koya na mataniuto. E vakau sara i Australia na Prince Charles Hospital. Gauna se e dua na scheme dau tiko na National Bank na Group Finance Scheme. Vakauti koya na insurance ya. Lai sele mai, tolu na bypass. Praise the Lord. E nona uto. Nona uto tale ga qai laurai vaqo, raica vuniwai. Na valve. Dua na tiki ni uto ya yacana na valve. Sa ca. Sa qai vaqarai dua na ka me biu kina. Sa qai lai, qai kau mai dua na valve ni bulumakau me biu vei tamaqu. Praise the Lord. Sa qai tukuna vei tamaqu, iko lesu tale qori i Viti, iko na bula tale me 10 na yabaki. Ia oqo na kakana mo kua ni kania. Praise the Lord. Ke bula tamaqu, nona qai lesu tale mai ya. Taucoko tu, ia dua ga na tiki ni bulumakau sa tiko loma qo. Praise the Lord. Au vakaraici koya toka o yau. Ei. O tamaqu, au kila o tamaqu, o sega ni dua tale na tamata i vuravura oqo, totoka vei tamaqu, kaukauwa tu vei koya. Praise the Lord. Io, au raici tamaqu vaka me sa malu mai. Kea sa vaka me tekivu question mark tu lomana. Praise the Lord. Hallelujah. O tamaqu, Sa levu na gauna curu suku tiko o Nibokasi, keitou cici vei koya mai. No sorry, no sorry o Nibokasi. No sorry, no sorry o Nibokasi, keitou tiko mai la. Au tiko o Nibokasi, Suva sara. So na gauna au vuli tu ena university, au lai yadravi koya tiko. Valenibula. Praise the Lord, e? I kea sa tekivu rai noqu vakasama. O yau, kevaka na vakamuri tamaqu tiko, na vanua tale qo na yacova. Au tukuna oti o tamaqu qai yabaki 55 vaqo, koya sa davo tu ga. O yau koya qo se rikirika sara tu ga. Se spring tu na yavaqu. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. Hallelujah. Au vakasamataka noqu vakamuri tamaqu tu. Na koronivuli, o koya qasenivuli primary, qasenivuli liu, au tale qasenivuli primary. Dua na yabaki rau lai qasenivuli vata e Naqali District School. Qasenivuli liu o koya, o yau nona ivukevuke. Praise the Lord. Me sa cava na yabaki sa caka na picnic o ira na gone. Vodo na basi. Qai butuka ga mai dua ga na sitoa ga volitaki bia, sa vodo na bia. A gunu bia yani keirau a veitamani. Qasenivuli liu vata kei qasenivuli nona ivukevuke. Praise the Lord. Qai caka tiko na picnic e Loloma Beach mai Deubaya. Ra sili toka na gone. Keirau a veitamani, keirau ia toka. O ratou na lewe ni komiti, o manager, chairman. Hallelujah. Keimami gunu bia toka. Tamaqu voli bia tiko vei ira. Praise the Lord. Sa lesu mai na basi ni picnic mai Deubaya. Deubaya me qo me kau cake tale i Naitasiri. Me ra suka tale na gone. Ra wele o ira na gonevuli, ra dabe toka vakamalua. Keirau vakaveitamani, driver, music. Hallelujah. Sa qai meke toka tamaqu, au sa qai sauti koya toka. Lako tu, come on tu, come on tu. O ira tale na gonevuli, vakasoso na gonevuli. Go, go, bye. Praise the Lord, e. Hallelujah. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. Au sa qai raica. Praise the Lord. Ni nodra mai mateni tu ira na gone lalai qo. So vei ira cauravou gone. Na bogi keitou baci vakasuka ke, so na bibini cauravou ni kuku ra bini toka kea. Au raica vaka me ra putini tiko, se mada ra voli karasi beka se ra voli bia. Au qai vakasamataka. Qo, so na ivakavuvuli era raica vei cei? Matai ra raica mada ga vei qasenivuli, caka na picnic, gunu bia tiko qasenivuli vata kei. Praise the Lord. Oti qai raica tale vei na vale vakoro, caka toka na gauna qo na mateni. Praise the Lord, e? Ke bale qai caka tiko na mateni. Oti tukuni ira, ei, keimami sa qai vakilai keimami sa caka tiko na ka qori. Ke bale normal tiko ya. Praise the Lord, e? Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. Oya na noqu qasenivuli tu qo, dua na tiki ni Vola Tabu dau rerevaka sara vakalevu. Na veikorovuli dau lako kina dau tukuni vei, rogoca, qasenivuli. E dua na tiki ni Vola Tabu qo, baleti tiko vata kei au. Kila na kemu isau, ni veimacawa rua, fortnight pay, ko toro tiko na, ni cava e rua na macawa, na nomu cakacaka tiko. Qori e sega ni kemu isau dina. Qori na, o minisita ga ni vuli, se o noda boso, dau rai vuli, e mai tavia ga na dakumu. Vinaka vakalevu na cakacaka, boy. Vinaka vakalevu na cakacaka, lewa. Praise the Lord, e? Na kemu isau dina, e tiko mai cake ya. Tukuna vaqo na Lako Yani wase 34 tikina e 7. Praise the Lord. Na vavala ca nei ta kei na, ena siro sobu me luvemu, karua, katolu, kava ni tabatamata. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. Ia dua tale tiko. Na Maciu wase 18 tikina e 6. Vaqo na nona vosa. Koya vei kemudou sa vakacalai na lalai oqo me lako tiko na nodra vakabauti au, e vinakata me bibi tu mai na dua na vatuqaqi levu vei iratou na wasi tu, tukuni vei ira na qasenivuli. Qo na death sentence qo. Au sa qai mai tu qo, sa qai vakasamataka. Praise the Lord, e? Na vavala ca levu au cakava tu. Vakatavulici, vakacala tu na matadra ira na noqu gonevuli. Niu mateni tu e matadra. Au kanata vaka tu e matadra. Praise the Lord. Sa rui vinaka na Kalou, se vakavei. Hallelujah. Koya sa qai veisautaki au. Au sa veisau. Au sa vaqo, au mo sa veisau. Praise the Lord, e? Io. Gauna ga mate kina o tamaqu. Oti ga e vica na macawa, vica na vula. Vaka mo, vaka e kai vica tiko na bia, e? Vale tale mada, vica tale jibi. Praise the Lord, e? Qai vosa tale vei au na Kalou, e rua na luvequ. Rau voleka sara ni mate, dua e turi madra balavu, dua e ciqoca. Praise the Lord. Au sa kau mai na wai kece vaviti me rau gunuva. Tauvi mate ga. Praise the Lord. Au sa tukuna au. O yau mo sa veisau. Baleta niu kila vinaka. Au lotu mai na tabana levu, na gauna au wili vola Siga Tabu kina, e tukuni vei au, sau ni vavala ca na mate. Au sa kila tu, au qai cakava ga. Kena ibalebale au rawa ni tukuna au dua na tamata lialia. Au sa kila tiko qo e vakavuna tu na mate, au qai cakava tu ga. Au sa qai lako mai noqu vakanananu, ke au sega ni veisau, rau na luvequ rau na mate. Au sa qai veisautaki au. Praise the Lord. Au sa vaqara sara e dua na soqosoqo lotu me vakatabui au sara na gunu yaqona. Baleta kevaka sega, au na lewa tu ga. Oti ga vica na vula, gaga na yaqona, au sava na bia. Sava ga na bia, lai ca sara vakalevu, levu tale na ka e caka. Praise the Lord. Me dua mada na soqosoqo lotu me lewai au sara, kua ni gunu bia, kua ni kana tavako. Praise the Lord, e? Au curu na soqosoqo lotu qo, qai vakatavulici vei au. O iko, mo kakua ni lewa tiko na nomu bula ni ko qaravi Jisu. O Jisu me lewai iko, koya me dabe nomu bula. Tukuna Kalatia 5:16, o koya me dau qai vakatara na Yalo Tabu ni Kalou. Mai lutaka na nomu bula. Baleta o koya e veisaqasaqa, e veicati vata kei na gadrecani ni yago. Praise the Lord. Hallelujah. Na gauna au sa vakabauta kina na vosa ni Kalou ni rogoca. Hallelujah. A tukuni mai papitaiso, au sa papitaiso. Na gauna au papitaiso kina, na wekaqu, qai levu na ka e tatadolodolo mai vei au. Au a saga tiko me tara noqu vale. 10 na yabaki sega ni rawa. Au curu mai na soqosoqo lotu qo. Ko na baqe ga dau kerea tiko, kerea mada dua na home loan, kerea, qai tukuna o koya sega ni rawa, sega ni rawa. Na baqe ga qai solia vei au na sau ni noqu vale me tara. Praise the Lord. Ni tukuna tiko na tikina Volatabu, ni gauna iko papitaiso kina. Praise the Lord. Qo na papitaiso qo, me ko nunu sara i wai. Ko a caka vei au, a vakaturuturu, au sega ni kila gauna cava au papitaiso kina. Au tarogi iko na mada gauna cava au papitaiso kina, sa 5 mada na ka ko a volai tiko kina. Io, ko na papitaiso tu dua qo, iko mo rogoca na vosa ni Kalou, sa vakabauta, veivutuni, papitaiso. Nunu sara ga i ra, mo kua ni lako i wai qai mata cake. Praise the Lord. E tukuna tiko na tikina Volatabu, kei lai wilika ya. E tadola ko lomalagi, sa qai lako sobu mai na Yalo Tabu ni Kalou. Au vakabauta na gauna au papitaiso kina, qai curumi au na Yalo Tabu ni Kalou. Praise the Lord. Na gauna e curumi au kina na Yalo Tabu ni Kalou, na wekaqu, na gauna au sa veisau kina, au solia vei Jisu, e vaka ga au sega ni kila tale a cava na kena tavako. Au sega ni kila tale a cava na mateni. E vaka sa velavela ga mai vei au. Baleta ni sa liu o koya. Sa sega ni liu o yau. Vakacava na wekaqu? Hallelujah. Tovolea mada. Au nanuma ga o yau, ko na cakacaka mana e tukuni na Vola Tabu, na miracles, e yaco ga na gauna ya. Au sa qai varaica na gauna ga au veisau kina. Au vakayalo vakaidina noqu qaravi Kalou. Tadola ko lomalagi, qau tukuna tiko ya, gauna ga au papitaiso kina na Epereli 2008, Okosita ni yabaki vata ga ya, tadola na baqe. O ratou na luvequ, o ratou dau totoi mate. Yali. Turu mai dra balavu, tolu na vula. Ko na luvequ qo, gone yalewa qo, e balo toka. Ni sa turu mai dra balavu, sa lako tu ga, sa vulavula na yagona. Ko sa curu suka ga na CWM, soli suka na vuni ko ni dra. Luvequ gone tagane, se qai vula va ga na sucu mai, sa ciqoca, ciqoca. Praise the Lord. Na gauna sara au vosa tu kina qo. Yali vakadua na tauvimate. Ko na luvequ au turu mai dra balavu ya. Yabaki qo me sa oti na yabaki na vuli vuniwai. O luvequ gone tagane. Hallelujah. Oti vakadua na ciqoca. O koya ni kevaka e riki tu vaka turu mai koya na uca qo, sa ciqoca sara. Ia na gauna qo rawa ni vakatautau tu veimama ni siga. Se tu ga o koya. Baleta ni cava? O tolotolo. O tamadrau. Sa vakayalo vakaidina na qaravi Kalou. Levu na veivakurabuitaki au sarava. Praise the Lord. Na wekaqu, au challenge-taki iko na bogi nikua. Hallelujah. Iko via raica na liga ni Kalou me dodo vei iko. You want to see miracles? You have to allow the Holy Spirit to lead your life. O Jisu me nomu vakabula, me nomu Turaga ena siga nikua. Na wekaqu, au sega ni vakatara tututaka iko na sotava. Me kua ni daru mai wili vata ena dua na gauna, vanua au wili tu kina. Au wili tu meu dua na tamata lialia, baleta au sa wilika tu na Vola Tabu. Au sa kila tu na ka e ca au qai cakava tiko ga. Au sa lai tu na wekaqu. Vakalesuya vei koya na cecere. Lagilagi, rokovi na dakai me nona tiko ga. Nona tukuni yalo rogo tiko vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Kaya vei keda na iVakatakila 3:20. Raica, sa tu ena mata ni katuba ka tukituki, kevaka e dua na tamata rogoca na domoqu, dolava na katuba, au na curu vua, vakayakavi vata kei koya, ena vakayakavi vata kei au. Ena yakavi ni siga vinaka nikua, dua na italatala qase ena yakavi nikua, vakatara koya me vosa vua na Kalou, me muria, tadola vua na katuba, veiwekani. Ena yakavi nikua, na vanua iko vakarorogo tiko mai kina ena yakavi nikua, ena vanua vakaturaga o Kuku, sureta tiko na nomu bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Da mai duavata ena sere, sara meke vakamatana, rogo tukuni yalo ena yakavi ni siga vinaka. A vakauasivi na vosa ni Kalou, veiwekani, me na tadola, veivakarautaki vei iko na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasausau na Turaga ena yakavi ni siga vinaka nikua. Sureta tiko na nodatou bula, tailevu e loma, me ratou meke vakayalo vei keda ena yakavi ni siga vinaka nikua. Aleluya. Vakasoso mada vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua ni da na vakavinavinakataka tiko na nodra bula na cauravou, na youth ni Tailevu Central ena yakavi vinaka ni siga nidai. Tukuna tiko vaqo na Maciu na kena wase 11, tikina e 28: Dou lako mai vei au koi kemudou vakadua sa oca, colata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kuku, vakarorogo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Veisureti ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ke sega ni dua na vanua iko lako kina, sega beka ni dua na plan, sega ni dua na ka tiko qori ena yakavi vinaka ni siga nikua. Lala tiko e vica na dabedabe ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa sureti na nomuni bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Tavako, gunu yaqona, gunu koko, ena sega ni sotava na nomu bula. O Jisu e tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Aleluya. Tara tale tiko ga na gauna oqo, veikidavaki tiko ena yakavi vinaka ni siga nidai. Kidavaka tiko na turaga ni koro, matanivanua tale ga ni yavusa vakaturaga o Kuku ena yakavi vinaka ni siga nikua. Talatala Tikiko, kidavaka tiko nomuni bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaki tale tiko ga na nodratou bula veitinani ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaka tale tiko ga na tamata qaqa ni Kalou, na mai domo tiko ni Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei keda na vakarorogo tiko, so beka na matavuvale, vakarorogo tiko mai vale, tiko beka mai loma ni vale, tevu tiko na ibe ni kana ena yakavi vinaka ni siga nikua. O na dau rogoci koya tiko ga na veimataka lailai na Bula FM ena 9 na kaloko. Veiyakavi ni Siga Tabu ena Domo i Viti ni veiyanuyanu na veimama ni 5. Saravi koya beka na Mai TV se na modem cava ni o iko na vakarorogo kina, sa na saravi koya tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kalougata o Kuku ni mai tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Otioti tiko ni bogi, kakua ni vakacalakataka, me lako sivi tiko na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Ni da na kidavaka tiko na nodratou bula na worship team ena dua tale tiko na sere me da na waraka tiko kina na Bible study ena yakavi vinaka ni siga nikua. Haleluya. Jisu, haleluya. Sureti keda ke ko kila na italitali ni sere oqo. Laga vata kei iratou na matasere. Vakarautaki tiko na noda bula ena Bible study. Ravi ki vua meda toro. Ravi ki vua me da rere mai cava. Ravi ki vua me da bula ga eda. Mai ravi ki vei Jisu. Mai ravi tiko ga. Haleluya. Ravi tiko vei koya. Ravi ki vua me da rere me cava. Ravi ki vua me da bula ga eda. Mai ravi ki vei Jisu. Ravi, ravi. Ravi ki vua. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya ravi. Ravi ki vua me da rere me cava. Ravi ki vua me da bula ga eda. Mai ravi ki vei Jisu. Ravi, ravi, ravi. Ravi ki vua me da. Oh, haleluya. Ravi ki vua me da rere me cava. Ravi ki vua me da bula ga eda. Mai ravi ki vei Jisu. Ravi ki vua. Ravi ki vua me da toro mada mai. Ravi ki vua me da rere me cava. Ravi ki vua me da bula ga eda. Kena iotioti. Ravi ki vua. Ravi ki vua me da toro mada mai. Ravi ki vua me da rere me cava. Ravi ki vua me da bula ga eda. Mai ravi ki vei Jisu. Jiova na neimami Kalou, vakarau na vuli Vola Tabu, kemuni na qasenivuli levu. Ni vakavulici keimami, neimami qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na siga vinaka nikua kei na ka ko ni na yalataka vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga, na itikotiko vakalomalagi ko ni na sovaraka vei keimami, na vuku, na yalomatua. Me veiganiti ki na draki ni bula keimami sa curuma tu e vuravura nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na Yalo Tabu levu ni Kalou, na vu ni ka dina, na qasenivuli levu. Vakavulici keimami ena yakavi ni siga nidai. Masulaka na koro, masulaka na itikotiko, masulaka na vanua oqo Kuku kei na veikorokoro taucoko e vakarurugi kina. Sa masu na noqu Kalou, me keimami kila na dina, baleta na dina ga ena qai sereki keimami. Masulaka noqu bula, na kena vakadewataki na nomuni vosa, vakadodonu, savasava, kei na loloma dina vakatama, vakatina, na loloma dina vaKarisito, me bula na tamata me ra lesu, me ra lesu ga vei kemuni. Oqo na neimami masu, keimami masu sega sara ena yaca tani. Keimami masu ga ena yacamuni Jisu, na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vakasausau mada ga vua na Turaga. Lululu mada ga vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, rairai totoka vei au ko iko. Emeni. Au a kaya tiko na bogi e vica na ka keda sa mai cakava tu, keda nanuma tu ni dina. Dua oqo, keda nanuma na yabaki vou e vou, sega. Qo na matanisiga ga e raica ko Atama, matanisiga ga e raica ko Noa, matanisiga ga e raica ko Eparama, matanisiga ga e raica na luvena ko Aisake, na luvena ko Jekope. Na matanisiga ga e raica ko Tevita, na matanisiga ga ka vosa kina ko Josua me tu vakadua. Nothing is new. Rogoci au, nothing is new. Nomu isulu vou, vale vou, motoka vou, sega ni dua na ka vou ena ruku ni matanisiga oqo. According to the Bible, the only thing new when someone is in Christ. Amen. When someone is in Christ, is a new person. All the things that gone, all the old things have gone, and the new things will come. Sa kena ibalebale turaga kei na marama, e so na ka eda cakava tu ni da kaya tu na yabaki vou, e sega sara ga ni vou. In fact, e kauta ga mai na makawa. Ia, au dau raica vakalevu vei keda na kai Viti, vaka e dredre me da vulica ni vosa ni Kalou, me vaka da vulica na maths, se na science, se na English. E rawarawa ni da veisau ni da rogoca na ka mai koronivuli, e dredre me da rogoca e dua na ka mai valenilotu. Ia na vuna au na tomana kina na Bible study ena bogi. Vica na yalo, lima, e. E dua e kila na imatai ni yalo. Kaya mai na imatai ni yalo. Nodrau veitalanoa ko Jisu kei na marama ni Samaria ena bati ni wai mai Saika. Yalo ni veivakaduiduitaki. Oh, hallelujah. Ya na yalo makawa ya, se yalo makawa tiko ga qo. Kemudou i keri, keitou i ke. Yalo makawa. Yalo ni veivakaduiduitaki. Kemudou All Nation, keitou New Methodist, kemudou Apositolo, keitou Wesele, kemudou Kavitu, keitou Katolika. E cava tiko? Leqa. Ni tiko na yalo ya, e vakaraitaka tiko na makawa. E sa rui makawa. Rau veitalanoa tale ko Jisu kei na marama ya, dua tale na yalo qai basika mai. Dua e kila? Yalo ni vakalelewa, vakalelewa na ka ni Kalou. Kaya na marama qo vei Jisu, o iko mada ga e sega na nomu itakitaki. Au a kaya tiko na bogi, ke yaco mai Lau, ena via vaqo, sega nomu peseni, sega nomu boulu, sega nomu piala. Emeni. Ke yaco mai vei keitou mai Lau. Baleta ni sega na nona itakitaki, qai titobu na wai. Sa raica na yalo ya. Ni dau, da raici ira na kai Viti, se so na isoqosoqo lotu me ra action song vakataka nikua. Ena totolo sara vakalelewa. Ena meke ya vaka sa meke tiko validanisi. Sega, ko iko ga tiko validanisi. Na ka ga e tiko e yalomu i validanisi. Kevaka meda lako yani ki vuravura, meda qai lai raica na nodra qaravi Kalou, sa qiqo sara ga na rai ni kai Viti. E rawarawa vei keda na teke, na hall teke. Se cava na cava? Na teke se na butukai. So mada ga dau vunau era lai dabe toka i kea ra wawa karuvi. Me lako yani ra marama lai tarai ira vale. O koya dabe toka ya, vakacava nona malumalumu, tinia ga nona isulu vakataga se nona isulu vakatoga. A tekivu kakamusumusu mai kea. E, iko dau vunau. Emeni. Au kaya tiko oqo, turaga kei na marama, na yalo ka basika ena veitalanoa kei Jisu vata kei na marama mai Samaria ena bati ni wai mai Saika. Na yalo ni veivakaduiduitaki, na yalo ni vakalewa na ka ni Kalou, na yalo ni nanumi koya, kei na yalo ni lasu keda mai tiko kina na bogi. Kaya ko Jisu, ke ko vinakata na wai qo, na wai cava? Kaya ko Jisu, na wai qo ena tudei e yalomu, ena qai waitovuri ki na bula tawamudu. Na wai mai na paipo ena lako tani mai vei iko, ena buno through water system in our body, maybe through urine and sweating. So every liquid you take in, it will come out. Kevaka e sega, ko na baca. Emeni. Ke dua sega ni vakavalilailai me dua macawa, rua macawa, ena baca. Whatever goes in will come out. Emeni. Ke garbage in, garbage out. Rubbish in, rubbish out. Ia kaya ko Jisu, ko na wai qo ena sega ni lako. Kaya ko Jisu, na wai qo ena wai tito, ena wai tudei, ena tovuri ga ki na bula tawamudu. Turaga kei na marama, we need the word of God to deposit in our life. We need the word of God to become solidified in our life. Because the Bible says man does not live on bread alone. Bread means food. Bread means rourou. Bread means cassava. Bread means money. Bread means physical. Bread means house. Man does not live on bread alone. Sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga. Keda na bula ena madrai, e sega ni madrai duadua ga. We need something else. Sa qai kaya ko Jisu, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, e bula ga na tamata ena cava? Ena vosa ga sa lutu mai na gusu i Jiova na noda Kalou. Emeni. Turaga kei na marama, kena ibalebale, kevaka eda via bula ena vuravura oqo, totoka tiko na tapioke, totoka tiko na dalo, totoka tiko na rourou, ia me tiko tale ga na vosa ni Kalou. Kevaka ko sa katalau vakasigalevu vakayakavi, ia mo katalau vosa ni Kalou, vakasigalevu vosa ni Kalou, vakayakavi tale ga na vosa ni Kalou. Emeni. Qai vakasamataka, kevaka ko kana ga vakadua dua na macawa. Emeni. Dua macawa kana ga vakadua. Qai vakasamataka na malumalumu ni yago. Siga Tabu ga qai lai kana i valenilotu. Ni kaya ko Jisu, man does not live on bread alone. Kena ibalebale, the need of the body towards the bread is like a soul to the word of God. Emeni. Kena ibalebale kevaka sa gadreva na yago meu gunu ti, gadreva na yago meu vakasigalevu, gadreva na yago meu vakayakavi. Kena ibalebale na yaloqu tale ga, au na gadreva tale ga na gunu ti na vosa ni Kalou, vakasigalevu na vosa ni Kalou, kei na vakayakavi na vosa ni Kalou. Emeni. Ia ka ni rarawa, turaga kei na marama, keda veigugu ga ki na ka ni kakana vakavuravura, keda sega ni veigugu ki na kakana vakalomalagi. Au nuitaka dua beka vakarorogo tiko na Facebook nikua, dua vakarorogo tiko mai ena television nikua, dua vakarorogo tiko mai ena vanua vakaturaga oqo, o Kuku. Au nuitaka ni na veisau na draki ni nomu bula. Baleta kevaka e sega, na vagonegonea na bula. Na vagonegonea. Ni caka tiko na gunugunu yaqona, qori na vagonegonea. Childish. Mai Lau e dau caka tu na gunu koko. Emeni. Lai solevu tiko na valenisoqo, sa qai caka tu na gunu koko. Se cava tu na gunu sede. Emeni. Ya na vagonegonea. Childish. We need to grow up. And we can only grow up through the word of God. O keda na matua ga mai ena levu ni vosa ni Kalou. Kaya na iVola Tabu, na vosa ni Kalou sa cina ki na yavamu, sa cava? Sa rarama ki na nomu sala. Ni sega na vosa ni Kalou, iko na lako tu ga na vanua buto. Ina tu ga e vanua buto. Ia kaya na iVola Tabu, qori na luve ni Kalou era sa lako ena rarama levu, baleta ni ra sa luve ni rarama. Emeni. Vica na yabaki au dau lako tiko i Korea, se qai tekivu na isoqosoqo lotu. Au dau lako i Korea, baleta ni dua na gauna na 1996 beka, se 95, se 97. Dua vei iratou na yabaki ya. Mai vunau na stadium e dua na turaga ni Korea na yacana o Yonggi Cho. Au qai raica na nona ivakarau ni vunau. Au se dau veivakalotutaki ena tabacakacaka o Namaka, ena tabana levu, na lotu Wesele. Au dau veivakalotutaki. Au raica na nona style ni vunau. His English, na nona English, sega mada ga ni matata. Ia na ilumu ga e tiko na ka e kaya. Pu. Vei ira kece na Assemblies of God i vuravura, qo na italatala levu duadua na nona ivavakoso e 1 na milioni. Nona ivavakoso, it's more than the population of Fiji. Hallelujah. E so era veiqaravi ga dua valenilotu lailai, le vica toka ga era toka kina. Dua ka na vakilakila. Hallelujah. Au mani lako tiko i Korea, mo lai tara mai, what is the secret? Because Korea at that time is only about 50 years to turn into Christianity. Na Hyundai lako tiko nikua, na Kia Motors lako tiko nikua, qori e dua na proof ni dua na matanitu vaka-Esia ena nodra vakasotava vakayauyau me ra lotu vaKarisito, qai bless-taki ira tiko na Kalou me yacova mai nikua. South Korea. Dabe toka qori o China kei North Korea. Rau sega ni rawa vakadua ni tarai South Korea. Baleta cava? E kaya ko Yonggi Cho ena dua na neimami lotu mai Seoul, qai kaya tiko o koya, "We are not protected by the Marines of America. We are not protected by our mighty armies. We are protected by the prayer warriors in mountains of Korea." Turaga kei na marama, e tu ga na inima, luvu tiko na waqa. Keda kai Viti, keda sa kila noda Kalou. E voleka ni da sucu ga mai da tau na iVola Tabu. E voleka ni da vakapikini tale na iVola Tabu. Amen. Which is good. O ira noda qase. Ia na leqa e tiko, tou sa kau i valenilotu, we go to church, but we don't know Christ. We sing him, but we don't know him. Amen. E dua e taura rawa ya. We members of the church, but we don't know Christ. We sing a lot of hymn, but we don't know him. Ya na vuna e vinaka kina na Bible study. Amen. Kaya sara vei koya toka e yasamu, ya na vuna e lako mai kina o Ben Ryan, e lako tale mai, mai vakavulici keda na seven-a-side. Keda kaya tu keda champion na seven-a-side. Ia rogoca, gauna e yali kina ko ira coach vaka mai papalagi, kedatou cumu aqara tiko ena loma ga ni nodatou taledi. So we need continuous teaching and teaching and teaching and teaching and teaching and teaching and teaching. Na vakavuvuli, na vakavuvuli, na vakavuvuli, se vakavulici, na vakavulici, na vakavulici, na vakavuvuli, baleta cava? Na levu ga ni vosa ni Kalou e depositaki vei keda, ena matua ka vakauasivi noda kila na ka vuni ni Kalou. Vakasoso mada vua na Turaga. And also tonight we must acknowledge the Holy Spirit. Raica na clear weather, it's coming. Amen. Oti na neitou veivakalotutaki mai Valelevu nikua, keitou qai lako i baravi, au lai masumasu tiko i baravi. Au qai vuki mai na Delta, au qai tukuna, au na tiko yani keri ena yakavi nikua. Au sa commandtaki iko na o. Mo dou tara lala mada yani e yasana dua. Me lako mada vosa ni Kalou me bula o kuku. Keitou duri tiko mai na Corpus Christi i wai. Haleluya. Se dou vaya i liu. Oti ga na veivakalotutaki nikua mai Valelevu, au vakaitavi kina. Au sa tukuna, tou lako mada i vale. Gauna keitou lako kina i vale, keitou sa lako sara i baravi. Au lai duri kea, tu i mataqu o Nukulau kei Makuluva. Au qai raica mai na bucabuca ko Rewa. Se na bucabuca o Tailevu South kei na North. Amen. Au tukuna, au na tiko yani keri, yakavi nikua au na tiko yani keri. We thank the Lord for his faithfulness. Au vunau i Nasinu nikua, au qai kaya tiko, o mona me wawa tu mada, cawiri tu mada. Me oti a lotu ni mataka na carrier stand, oti na vuli mai Ratu Sukuna na bogi ni Moniti. Mona, ke ko via lako mai ena gauna oqo, reduce to depression. Ke bale mo reduce mai na cat 2 to cat 1, mai na cat 1 to depression. E yacana tiko na TD, tropical depression. If you come now, reduce to depression. If you want to be a cyclone, then wait until Monday evening. Au vakamuria tu ga na ka e kaya na iVola Tabu. E kaya ko Ilaija, ena sega ni tau na uca vakavo niu sa kaya. E sega ni o yau ga au rawa ni kaya, na talatala kece era kila e tiko na nodra Kalou. Exercise taka mada. Veitalia ke sega ni yaco, exercise mada ga. Amen. Tavi koya toka yasamu, e rawa. Tavi koya toka yasamu, e rawa. Na leqa e tiko ke da ririko, de ko veimasulaki qai tawa bula tamata. Sega, rogoca, ke ko veimasulaki qai tawa bula tamata, ko ni ko leqataka qori. Qori ko sa leqataka tiko na kemu irogorogo. E, ni talatala ya mai veimasulaki qai sega ni bula na tamata. Raica, iko sa kauwaitaki iko, iko sa sega ni kauwaitaka na Kalou, o sega ni kauwaitaka o koya e baca. Noqu itavi ga meu kacivi iko, noqu itavi ga meu sureti iko mo lako mai. Nona itavi na Kalou na cakacaka. Am I talking to someone? Hallelujah. Dua na ka au vinakata meu vatonaka bera ni lako na Bible study. Ena ikalima ni yalo, na yalo ni lasu e tiko vei koya na marama qo, e. Kaya ko Jisu, ke ko vinakata na wai qo, e rawa ni wili mada na tikina, talatala Selino. Amen. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, ko koya yadua sa gunuva na wai oqo ena via gunu tale. Raica, rogoca, mai, mai. Ia ko koya sa gunuva na wai kau na solia vua. A wai au solia ko yau. Ena sega sara ni via gunu ka tawa mudu. Sega sara ni via gunu ka tawa mudu. Ia na wai kau na solia vua. A wai tale ga au solia. Ena tu e lomana me mata ni wai tovure kei na bula tawamudu. Ena tu e lomana. Sega, rogoca, sega ni mata ni wai. Sa tu sara tu ga e lomana. Ko iko ga uciwai. Ko na sega ni lako ki na Tadradabe. Au sega ni kila so beka na koro, na veikorokoro e ke. E so na italatala era lai vakaciriciri tale tu i kea. Hei, kaya na iVola Tabu, ko kemudou na rarama kei vuravura, o kemudou na masima kei vuravura. O kemudou sa vaka na koro ena dua na delana. Turaga kei na marama, Christian today should understand that you have something. You have something in you. O lotu Wesele, se o lotu Penitiko, you must remember you have something. E dua na DNA sa biuta vei iko na Kalou. Kaya na iVola Tabu, ni ko bera ni kunekunetaki au sa kilai iko. Ni ko bera ni sucu mai au sa digitaki iko. E rua na ka e kaya na Kalou. Bera ni ko kunekune. Na cava na kunekune? Na kunekune, ena kena vosa vakaperitania, before you conceive. Kena ibalebale rau sa bera ni tiko vata ko na kei ta, na Kalou sa kilai Jone. Ko Jone e qai curu ga mai ena veikilai ta kei na. So you don't belong to ta and na, you belong to God. Hallelujah. E usi ni gone ni Namuka-i-Lau, ena tikina o Kabara. Ena yasana vakaturaga o Lau, au gone mai lomalagi. Au curu ga mai na katuba i Viliame Vulaono kei Atelete Vulaono. But the real me is from God. Same as everybody you are standing here, you are special. You are special. Emeni. Italatala, o yau qo kana marijuana tiko. You are special. Talatala, o yau qo lasu tiko juba. You are special. God will ask the special in you in the days to come. Se mani vakacava nomu vuli ka, se mani vakacava nomu aqara, dua na DNA sa deposit-taki vei iko. E volai tu kina God. Vakasoso mada vua na Turaga. Mai tale ga Selino. Sa kaya vei koya na yalewa, solia saka mai vei au na wai oqori meu kakua ni via gunu. Sa lako mai ki ke meu taki. Sa kaya vua ko Jisu, laki kaciva na watimu, ka mo drau lako mai ki ke. Na wai qo, i dear, honey, woman, this water have a qualification. Go and call your husband. Ke ko via gunuva na wai qo, lai kaciva mai na watimu. Turaga kei na marama, na lako vata kei na Kalou e tiko na kena condition. There's a condition of drinking this water. Wilika mada mai. Ke ko vinakata na wai qo. Sa kaya vei koya na yalewa, solia saka mai vei au na wai oqori. Turaga, au vinakata na wai qori. A wai qori, a wai sara ga au gadreva tiko qori. Mai. Kakua ni via gunu. Se lako mai ki ke mo mai taki. Meu kua tale ni via gunu, seu lako mai ke mo mai taki. Turaga kei na marama, baleta na marama oqo e dau taki ga ena siga levu, ena gauna e dau lala kina na ikeli. Au sa tukuna oti na noa, au na tukuna tale nikua for our refresh. She always come at midday because the woman will come in the morning and also come in the evening. O koya e dau lako mai na siga levu baleta o koya na marama oqo sa voroka oti e lima na matavuvale, sa baci voroka tale toka na kena ikaono. O koya na marama ga kei na tagane ga e vinakata sa lako sara kina o koya. Yalo ni garogaro, ka garoleka, garosa. E bini tu i Viti, ya na ka levu tu kina kucu. And nobody want to talk about it. The police talk about it. The health department talk about it. But the people in church, they don't want to talk about it. That's why a lot of talatala are going to prison. I will talk about it. Talatala tiko, vakaseni ira tiko gone yalewa. Baleta cava? Ni sega ni liutaki na Yalo Tabu ni Kalou me kila, qori e gone yalewa, qori e luvemu. Sa via nona hani taucoko ga na gone yalewa. E dua e curu tiko mai vesu qo, yabaki 30. Vakaluveataka e vica na gone yalewa. What a shame! Baleta challenge-taki kina noqu bula vakaitalatala. O ira qo era sega ni lako na television, o ira qo era sega ni vuli, era sega ni vunau na retio, era kaya ko ira tamata tawa lotu. Pastor Atu, so this is the pastor's role, to have sex with Tom, Dick and Harry in their church. We don't want to talk about it. Vakamadua. Ya na vuna au dau vunautaka kina me kua gunu yaqona. Baleta na vanua oqo sa taka tiko mai kina na garoleka. Tabaki na Fiji Times ena rua na yabaki sa oti. Ena Fiji Times, rua na turaga rau maca mai na yaqona. Dua yabaki 49, dua yabaki 18. Rau pasi mai na dua na vanua sa sega ni dua na tamata e tu kina. Qai nanuma ko yabaki 49 ni rau taubale tiko kei dua gone yalewa. A dua tale a vei, dua tale a molo e caka i kea. Baleta ni cauravou yabaki 18, tasere rawa ko Ratu, qai gutuwa na police station. O kaya via rape-taki au. Voleka sara ni caka ga na vanua ni gunu yaqona. Au kaya tiko mai valelevu nikua, kau na kaya tale nikua, keda taroga na cava sa rui levu kina na qauri. Iko kila na vuna? Baleta levu tiko na italatala era sa dau via vakavini vo ena gauna oqo. Boro pauta, vakavini vo. Lako i valenilotu, vakaisulu vakataga, vakote, totoka na ineketai. Qai lesu mai sa boro pauta, dua tu mai logo mumu vakaitamera. Emeni. Vakasoso mada vua na Turaga. Ka vaka, oi, au wete. Ka vei koto sa wete, keda sa wete ga. Amen. If we don't talk about it, then who will talk about it? The devil is having a field day. Amen. Bogi ni siga nidai, turaga kei na marama. Hallelujah. Mai, wilika mai, wilika mai, wilika mai, wilika mai. Wilika mai me sapalaki keimami vinaka sara. Sa kaya vua ko Jisu, laki kaciva na watimu, ka mo drau lako mai ki ke. Drau lako vata mai kina watimu. Sa vosa na yalewa ka kaya. Rogoca, rogoca, rogoca. Sa sega na watiqu. E sega. Vanua ni cakacaka. E rere vinaka vei au na nomuni sote, turaga, kemuni. Vaka me luva yani. Me luva qai laurai tu mo kete poka. Amen. So na gauna, a qai loloma ga ni veikarua. O sega, e sega ni dua tiko mai vale, au cauravou. Vakasisila. Amen. Ya na vanua ko sa ladeva yani, sa qai vinakati kina na tamata lotu relationship, not with the religion. Amen. Wilika mai tale ga Selino. Sa vosa na yalewa ka kaya, sa sega na watiqu. Sa kaya vua ko Jisu, ko sa kaya dina, sa sega na watimu. Ni sa lewe liwa na watimu e liu. Boto, pote, pote. E sega watiqu. E kaya vei keda mai, au se gone yalewa sara tu ga. Haleluya. Rau se tiko mada vakasuva se vakacava, vakatevoro. Kei dua. Sa lasu tale vei Jisu ni ka e sega watina. Sa kabasu oti e le lima na matavuvale. Sa mai tiko vata na kena ikaono, sa baci dai tale. Hu. Mai, wilika mai. Ni sa lewe lima na watimu e liu, ia ko koya drau sa tiko vata oqo, sa sega ni watimu, ko sa vosa dina ena ka koya. Haleluya. Ko dina tiko? Ko dina tiko se ko drama tiko? Sa lima oti e kavoro. Ko yadrau tiko vata oqo, ko e sapiloki no mai vale. Ko mai taki qo e dua e sapiloki no mai vale. Sa lima oti sa kavoro, dina tiko i ka. Ka ko kaya mai e set tiko. Ko e tiko qo kena ikaono, drau se bera ni vakamau. Emeni. Mai galu tu yani na marama qo, sa qai kaya na marama, au sa qai kila, qai cebataka o koya, ke ko na raica na veitalanoa, qai cebataka o koya na veitalanoa. Au sa kila saka ni sa i kemuni saka, voleka ni veitaratara vei ga na saka. Now I know that you are prophet. Qai via vuni ko koya, because our forefathers always pray in this mountain. Qai vuni ko koya na lotu. Qai cina vei koya na Jisu. Kemuni lotu tiko vei koya, kemuni sega ni kila. O ira na kai Jutia era kila na Kalou e qarava ni sa taka mai vei ira na iVakabula. Ya na vuna kau via vosa kina nikua, na yalo naba lima. Kakua ni ko lotu ena religious spirit. There are so many times that we come to church, we are going to church because of the protocol. The reason why we go to church, because we were told to go to church. We don't run to church because there is a relationship with the head of the church and us. Keda sega ni lako i lotu na noda vinakata meda lako i lotu. Keda lako ga i lotu baleta ya na program. Ke sega ni qiri na kena lali, keda sega ni lako. Matai ni lali, karua ni lali, katolu ni lali, ena tini na nomu lali, tiko na lali. Na levu ni veilali. Na cava tale me qiri kina na lali, ni sa tu na noda kaloko. Noda iPhone e tu kina. The digital watch in our phone. So na vale e tu kina na kaloko. Na dara tale tu na wristwatch vaqo. Sa qiri ga lali, da sa bera ga. Ni dua e cakacaka tiko mai Suva, tiko i Kuku, qai 4 kaloko, 5 kaloko sa first bus. Baleta cava? Me vinakata me tiko vanua ni cakacaka. Baleta cava? Ni dina tiko ki na vanua ni cakacaka. Moniti, Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, Varobuka, sega ni cala. Ia valenilotu, e voleka ni ko kedru ga mai vale, e rogoci mai valenilotu. Se bera ga, e qiri tale na kemu lali. Ni qito na timi ni Tailevu, e Ratu Cakobau Park, e sega ni qiri na kena lali. Matai ni lali, ma lali cava? Na matai ni lali sa warm up tiko ratou na timi. Karua ni lali sa tiko ko referee. Katolu ni lali sa varau uvu na sici. Sega. O iko lai sarava mada ga na curtain raiser. Vakaraitaka tu turaga kei na marama. The religious spirit. Keda qaravi lotu, keda sega ni qaravi Kalou. Kaya vata kei au, qaravi lotu. O iko vakalotu ga nomu bula ni tiko valenilotu. Ko curu ga ki tuba, vakatuba. Curu ga ki na hall, ravisi olo. Vodo ga na basi, go driver go. The bus is kaso. So your life is determined by your environment. Baleta cava? Iko lotu tiko ga ki na lotu. Au saumi Bill tiko mai Namaka na dua na gauna about. Au se dau veivakalotutaki na tabacakacaka o Namaka. Au saumi Bill tu, e so era veitalanoa tiko e dakuqu. So kai palagi. Au sa rogoca tiko so na vosa ca sa vaka era sa rui matale levu i daligaqu. Au sa vuka yani, excuse me, mind your language. Au sa toso tiko, toso tiko. Au duri sara tu ga na counter, baci vica tale na fa, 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 baci lako i dakuqu. Tukuna, excuse me. I don't like the words that you're using. If you want to swear, go to your nation, swear there. Don't swear here. Emeni. So na gauna turaga kei na marama, o koya ga e vunau tiko, vosavosa ca tale tiko. You cannot give something that you don't have. Ya na vuna e sega kina ni veisau ko ira na itabagone. O ira na itabagone tu nikua, sa dua na ka nodra gunu yaqona. Baleta cava? Na iliuliu ni vanua, na iliuliu ni mataqali, na iliuliu ni dua na matavuvale, eratou bosoka toka gunu yaqona. E rawa vakacava meda kaya vei ira na gone mera talairawarawa, ni sega ni tiko vei keda na yalo ni talairawarawa ki vua na Kalou? Ia au ni vunau e levu era veisau, baleta cava? Because I try to honor God. So the spirit of honoring God is with me. When I preach, conviction to people's heart. Baleta niu tithe, baleta niu dau vakarorogo, baleta niu dau masu na veimataka. Amen. So when I preach, it goes with quality. When I preach, those in their village, those in their home, those in their toilet, those in their bedroom, they'll get convicted because I'm giving something that I have. Amen. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Vuki sara vei koya toka e yasamu, qai kaya vei koya, sa vakarau qo na Bible study. Qo na lotu vakayalo vakaidina. Da na lako mada ki na Roma na kena wase 12. Da na wiliki vei keda qo na ka e kaya ko Jisu. Yalo na Kalou. Koya sa lotu vua e dodonu me lotu vaka. Ka lotu vakai. E rua ga na condition ni nomu lotu. Vakayalo ga vakai. Vakayalo ga vakai. Vakayalo ga vakai. Vakayalo ga vakaidina. Rua ga. Ke ko mai kakamusumusu toka i ke, se ko mai lagasere kabakaba, se ko polotu, sa kelekele ga kei au meu tevo ravurato. Whatever style, vinakata ga na Kalou vakayalo, vakaidina. Ke ko meke, o polotu, sere kabakaba, se kosipeli. Doesn't really matter. What matters? E cava, e dina tiko? E vakayalo tiko? Ya na vuna keda na switch kina ki na Roma 12. Qo na cava na lotu vakayalo? Wilika mai vei keimami tale ga Selino. O koya oqo, au sa vakamasuti kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me madrali bula. Dua. Me savasava. Rua. Me vinaka vua na Kalou. Tolu. Me nomudou isoro vakayalo. Va. Ia dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira sa vakavuravura. Kua ni vakatauvatani kemudou kei ira vakavuravura tiko. Kemudou duatani vakalailai. Mai. Ia dou matalia ga ni sa vakavoui ena yalomudou, mo dou kila rawa kina na loma ni Kalou, sa yaga, ka vinaka, ka dodonu sara. Keda rui vakatakilakila, keda rui vakarau. We become a benchmark of wherever we go. Emeni. Ya na vanua ena ciciva yani na Bible study na bogi nikua. Na lotu vua na Kalou vakayalo ka vakaidina, da sa vakarau curuma nikua na kena vuli. Au na lesu tale. Tolu na ka au sa kaya mai. Mai tale ga Selino. O koya oqo, au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me imadrali bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Turaga kei na marama, volavola o Paula ki na isoqosoqo lotu mai Roma, ko ira sa lotu tiko. Whenever Paul writes, he is not writing to the people in the bar. He's not writing to the people in the hall. He's not writing to the people that they never go to church. Na gauna kece e volavola kina ko Paula, e volavola tiko vei iratou na lotu Wesele, e volavola tiko vei iratou na New Methodist, e volavola tiko vei iratou na All Nation, e volavola tiko vei iratou na Apostolo, e volavola tiko vei keda na tamata lotu. Emeni. Ia na vuna e kaya tiko na iVolatabu, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani. A raica? E vaka tiko oqo na kena vosa vakaperitania. I beseech you, brothers, because of God's mercy, to offer your body. Sa kerekere sara ga ko Paula na iapositolo, e kaya vei keda na iVolatabu, na nodra italatala na kai matanitu tani. Kila keda na kai Viti, keda na kai matanitu tani. Iko kila tiko ga se sega? Keda qai sema ga vei vua na Kalou ena vuku i Jisu. O koya na vaini dina, kedatou na taba ni quwawa, o taba ni moli, moli Taiti se moli coga, taba ni niu, taba ni China. Tarogi iko, iko sa mo, iko taba mada ni cava? Qai kaya na iVolatabu, o yau na vaini dina, kemudou na tabaqu, dou sema mai vei au. We become Israelites, se luve ni Kalou, baleta na vu ni vaini keda sema kina. Haleluya. So ra loma i Naitasiri, kemudou tiko qo, kemudou i Tailevu, Tailevu Central qo. Emeni. Keda qai sema vei Jisu, na vu ni vaini na yacana o Jisu, keda sa qai wili kina vakaluve ni Kalou. Ke sega ko Jisu, au sega ni kila keda luve ni cava. Ya na vuna e volavola ko Joni, qai kaya na Joni wase e 1 tikina e 12, ko ira kece era sa vakabauta na yacana, sa soli vei ira na dodonu. They've been given the authority to be called, dou kila? To be called children of God. Tarogi iko, tou sa mo, iko mada luve i cei? Ena vuravura vakayalo keda rua ga. Ko luve ga ni Kalou ke ko vakabauti Jisu, ke sega, luve ni tevoro. It's not a nice thing to say. Ni dua na tamata se bera ni soli bula, nanuma tiko iko luve ni tevoro. Haleluya. Emeni. Levu a luve ni tevoro tu i Viti qo. Ira a luve ni tevoro ra lako sara tiko valenilotu. Ya na vuna na curu ga mai tuba dua sara i jimi, ra sa tara ga nodra taga. So na gauna dau sutu vinaka, sutu davo. Taubale tu valenilotu, dua tale tu i jimi. A cava e caka tiko? See, nobody want to speak against that because we don't know that they are sons and daughters of devil. I have the boldness to say so because the Holy Spirit revealed to me. Levu na luve ni tevoro ra vunau tiko na veivalenilotu. Emeni. Ni ko sa ivalavala ca ga, e kaya na iVolatabu, era sa valavala ca ga ko ira sa luve ni tevoro. Ko ira sa luve ni Kalou, era sa sega ni cakava na ivalavala ca. Era sa lako tu ga ena rarama levu. Putuputu jimoni tu qori valenilotu. So ra matasere, so ra vunau, a kote sa daba, neketai e cagina. Sulu vakataga carebu. Sa bera tu ni volai na yacadra e vola ni bula mai lomalagi. Ya na vuna au kaya tiko, ke sega ni vakatavulitaki na tithe, na papitaiso, maroroi ni savasava ni Kalou ena nomu valenilotu, then you are in a wrong church. Somebody has to love the Fijian, the iTaukei, to speak straight to bullseye. Baleta ke sega, a veigugu ki ai ni caka tiko. Dua na siga caka na veibulu vei tuakaqu. Kanala e mataivalu. Ni kanala ke bale, dua na crown, rua na stars. E a sa bau tawa vinaka sara toka ga. Emeni. Sa caka na veibulu, e caka mai veibulu mai Vatuwaqa. Au se qai rua na yabaki cakacaka vakaitalatala. Ia na turaga ni valu oqo se na tuakaqu oqo, o koya mai vakaoti na noqu qaravi ni vuli. Au a tu mai Qauia, sa laurai ni sa tosotoso cake tu ga noqu toro sobu. Iko sa qai raici tu mai qo, sa qai talatala. Iko mo sotavi au na 1980s. Emeni. Au sega ni kila na cava na one side. Iko rai tu ga mai, iko lauvacu. Emeni. Na vakarafarafa ni bula. Sega ni caka rawa. Bolei iko qasenivuli, bolei iko principal. Au qai mai vunau tu qo. O! Au sa vunau tu vakaluve ni Kalou. Sa qai tukuna o rau na tuakaqu, dua keda kilai koya vakalevu, Teleni. Koya qase vei koya, au tukuna tiko qo. O Atu me laki gole mai. Form 5 tiko e Ratu Sukuna Memorial School. Ko qori me laki gole mai. Ke vaka tiko qori ena tini valeniveivesu. Tou na rogo ca. Sega ni dua na ka vinaka e bau rogo. Sobu mai Nukuatu, Lami Town, au kila kece na vale ni kai Idia me yaco na muaniwavu i Qauia. So na gauna ra vakayakavi tu ga, sa curu yani. I want this, I want this, I want this, I want this, I want this. So na gauna au dau vunau tu, qai so e dau vosa ca mai. Tukuna, isa. A noqu mata ni meke ko cakava tiko mai qori. Emeni. A vo ni noqu suaki qori. Qai cakava na Kalou na cakacaka mana. Meu lako tani mai, mai toso vinaka noqu vuli. Emeni. E yacova sara na gauna meu rawati au kina, au lako sara i Nadi. Sa lotu tu koya e dabe toka qo, Joe Ravatudei. Sa lotu tu immigration officer mai Nadi. Au sa cauravou cake yani, ena kila vinaka sara tu ga na draki ni bula. Duri tu qo. Emeni. Emeni. Niu sa duri tu na ibulubulu, au duri sara tu ga i SAPM. Sa laga mai, sa vakatagitaki mai na last post. Era kila na sotia, era kila na ovisa. Sa davo tu i ra na kisi ni mate. Baleta na gauna au biubiu mai Nadi, au lai raici tuakaqu. Sa davo tu na kisi ni mate. Coba tu na uniform. E double masters mai Scotland. E kanala ena mataivalu. Au sa rawa ni taura rawa na level ni vuli e tiko kina. Na gauna sa duri tu kina sala, era sa salute kece o ira na sotia se o ira na discipline force. Vei keda na vakaveitalia tu ga, keda sa qai mai duri vakatadai tu ga yani. Era tension na tension, era salute na salute. Keitou na vakaveitalia tu sa qai mai dua tu ga na vakaciriloloma tu ga. Vesuaki tu ga vakamalua. Loma sara ga ni noqu duri tu, au rai sobu tu na kisi ni mate. Emeni. Ena veibulu mai Vatuwaqa, qai rogo mai dua na domo. Ni gauna ko dau vunau kina, remind taki iko. Talanoataka vei ira na tamata oqo ni sega ni dau tauvata na veitalatala eke kei na veiciqomi mai yasana dua. Au soko yau niu duri tu ya. Noqu big bro e dau vunau ni sa vakamacala, o iko wayali ga na vakamacala. Dau vunau, turaga ni valu, double masters. Me qai kaya vei au na Kalou, e sega ni tautauvata na veitalatala eke kei na veitavaki mai kea. So na gauna na veitalatala eke rogorogo vinaka, bulumakau, na kisi ni mate. So na kisi ni mate e kusa ni loma, voleka tale ni vaka air condition. Emeni. Ia na taro e tiko, cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura taucoko, qai vakayalia na yalona? Na cava ena solia ko koya me isau ni yalona? Au a kaya tobogi, au sega ni mai vunau mo New Methodist. Au mai vunau me vakalou na nomu bula. Church is becoming a barrier for people to seek Christ. We're going so much, so often to church, but we still don't know the Christ that we serve. Emeni. Emeni. Naba dua. Ke ko sa via lotu vakayalo, naba dua. Mai tale ga Selino, wilika mai. Cava ga na naba dua? Solia na yagomudou me madrali bula. Wilika mai cake qai yaco i keri. O koya oqo au sa vakamamasu vei kemudou na veiwekani, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me madrali bula. Solia na yagomudou. Gusumu, ligamu, Yavamu. So e dau kaya, a lotu a yalo ga. Daidai.